Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samo mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaakop mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asingon yan, namamatean minaan padusang balik, kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ng labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika, mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin ka Aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang lahat. Sa giraray, Diyos marhay na hapon po sa inyo gabos mga tugang. Ngunyan kapiyastahan kan pagbunyag kan kagurangnan. Idulot niya to ang mga intensyones kan lambang saro na uya digdingon yan. Matindog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuo. Siring
Good afternoon. Good afternoon, Father. Nagkakatiripon po kita ngunyan sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuyang pinagsaselebrar ngunyan na Domingo, an kafiestahan kan pagbunyag sa satuyang kagurangnan. Ini man an ultimong aldaw kan Pasko. Kaya angay pa na sa aldaw na ini igrita ang lambang sarong Merry Christmas. Sige daw po, igritaan sa tuyang mga katain, Merry Christmas. For the last time, we greet each other a Merry Christmas. Nagpapagirom Dominican, bunyag man po na sa tuyang inako. An bunyag kan sa tuyang kagurangnan, iyo ang nagpuon kan sa iyang ministeryo publiko, kan sa iyang misyon. So iyo man ini an pagirumdom sa tuya, nakasabay kan bunyag na sa tuyang inako, nag-ako man po kita kan sa tuyang misyon. Asin ini man lugod sa tuyang mahimo, digdi sa kinapan. Kunyan mga tugang, rumdomon asin pagsolsolan niya to, an sa tuyang mga kasalan, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay po kitang masabi, nagkukumpisal ako, sa Diyos na makakamhan. asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa dagat katulinongan,
Mamibig kita, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, sulemning pinahayag mo si Kristo, aki mong namumutan, na binunyagan sa salog kan Jordan, mantang huminilig sa iya ang Espiritu Santo. Warasanan sa imong pagampon sa kaakian, mo na binago kan tubig asin Espiritu Santo, danganing padago sindang magdanay sa imong pagkamarahayon. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinapamidbid sa to kun sisay ang surugoon kan Diyos. An Espiritu kan Diyos, yaon sa iya, dara niya ang kaligtasan. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsasabi ang kagurangnan, uya ang sakong surugoon na sakong pinapakusog, ang sakong pinili, ang sakong nawiwilihan. Ibinugtak ko ang sakong espiritu sa iya, asin siya ang matao ni hustisya sa gabos na nasyon. Dei siya makurahaw o malangkaw kan sa iyang tingog, o magibo nin makukusog na pahayag sa mga tinampo. Dei niya babarion ang tiko ng bariw, o papalsukon ang nagkikimat-kimat ng ilaw. Maimbod niyang papadanayon ang hustisya, dei siya mawawaran nin paglaom o kusog nin buot. Papupusugon niya ang hustisya sa kinaban. Hinahalat kan mga harayong dagaan sa iyang katukduan. Ako ang kagurangnan, ang nag-apod sa imo, asin nagtao sa imo nin kapangyarihan, nganing papangyarihon mo ang hustisya sa kinaban. Sa paagi mo makikipagtipan ako sa gabos na banwaan. Huli sa imo, dadarahan ko nin liwanag ang mga nasyon. Bubukasan mo ang mga mata kan buta, asin tatalingkasan mo ang mga nagtutukaw sa madiklom na mga bilangguan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. O kagurangnan na sakong Diyos, ikatunay na dakula. Nagugubingan ka nin kamurawayan asin kamahalan. Natatahoban ka nin kaliwanagan. An kalangitan biniklad mo arog sa sarong tulda. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Itinugdok mo ang sa imong harong sa ibabaw kan katubigan sa itaas. Ginamit mo ang mga panganoron bilang karwahe, asin naglulunad ka sa mga pakpak kan doros. Ginagamit mo ang mga doros bilang sa imong mga sugo, ang nagsisilyab na kikilat bilang sa imong mga surugoon. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Kagurangnan, kadakol an sa imong mga gibo. Sa kadunungan, iyan gabos ginibo mo. Ang daga, pano kan sa imong mga linalang. Yaon ang dagat, dakula asin mahiwas. Pano nindai mabilang na linalang. Nin mga bagay na buhay, sadit asin dakula. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Sinda gabos minasarig sa imo, natawan mo nin kakanon sa tamang panahon. Kung tinatawan mo sinda, ini sa indang inaako. Kung binubuksan mo ang sa imong palad, napapano sinda nin mga marahay na bagay. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Kung minatalikod ka, mahahandal sinda. Kung hinahali mo ang sa indang hinangos, nagagadan sinda. Mag-omaw ka kalagko sa kagurangnan. Ang grasya kan Diyos nagbabago sa to. Ang pagsayuma sa mga bagay kan kinaban, mas magdadara sa to sa kagurangnan. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Tito. Huli tayo pinahayag na ni Diyos ang sa iyang biyaya para sa kaligtasan kan gabos na tao. Ang biyayang iyan ang nagtutukdo sa to na magbaya sa bakong Diyos nun na pamumuhay, saka sa mga pagmauot na kinabanon.
Nagtutukdo man iyan sa to na mamuhay kita, na tataong magpugol sa sadiri. Matanos sa kamaki Diyos sa kinabana ini. Mantang naghahalat kita, kan palada na aldaw na sa tong linalaom. An pag-abot kan kamurawayan kan sa tong dakulang Diyos. Asin para ligtas na si Yesu Kristo. Idinulot niyan sa iyang buhay para sa to. Tanganing iligtas kita sa gabos na kasaalan. Asin linigan na maging sa iya sa nang banwaan. Na maigot sa pagibunin marahay. Alagad, kan ihayag ang karahayan asin ang pagkamuot ni Diyos, na sa tong paraligtas, ilinigtas niya kita. Bakong huli sa anong managibutang matanos, kundi hulikan sa iyang pagkahera. Ilinigtas niya kita sa paagi kan paghugas sa to, kan tubig nin bagong pagkamundag, asin bagong buhay sa Espiritu Santo. Nagsusupay na itinaos sa to ni Diyos, ang Espiritu Santo, sa paagi ni Yesu Kristo sa tong paraligtas, tanganing maging matanos kita, hulikan sa iyang biyaya. Asin maging paramana, na naglalaom na makamtan ang buhay, na daing katapusan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan nag-urog ang paglaom kan mga tao asin nagpuon sindang maghurup-hurup nagtibaad si Juan iyo na ang Kristo kaya sinabihan sinda ni Juan, nagbubunyag ako sa Indo sa tubig alagad may sarong maabot na mabunyag sa Indo sa Espiritu Santo asin sa kalayo. Mas mapangyari siya kaysa sako, asin dai ako maninigo na magtangkas kan sa iyang sandalyas. Kan mabunyagan ang gabos na tamo, asin kan mabunyagan man si Jesus sa kanami biini, nabuksan ang langit da nga naghilig sa iya ang Espiritu Santo, arog sa salampati. Dangan may sarong tingog hali sa langit na nagsabi, Ika, ang namumutan kong aki na sa kong ikinakaugma. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan sa tong kagurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. And for the last time, let us greet one another a Merry Christmas. Merry Christmas po. Ining kapiyastahan kan pagbunyag kan sa tuyang kagurangnan, this is the last day of Christmas season. We will now, tomorrow, we can take down all our Christmas decorations. Haralion ta na po ini. Ta sa aga, enot na simana kan ordinaryong panahon. But does it mean that we will also go back to our ordinary routine? Sabi nga ni kayan sa Tagalog, balik sa dating ugali. We set aside our commitment to change, to amend our ways. Lilingawan ta na sa mga New Year's resolution na giniributa, ka nakaaging aldaw. Yan bang ibig sabihin kayan? Tabalik na, tapos na ngayon sa Christmas, balik na sa ordinaryong panahon, balik na sa dating
ugali. There is of course that tendency. Kaya bago magtapos ang Pasko, ining season of Christmas, itinatao sa tuya ining selebrasyon kan pagbunyag kan sa tuyang kagurangnan. Tanganing pagirumdumon ang lambang saro sa tuya kan bunyag na sa tuya man po inako. Kaya gusto ko kamong imbitaran na sa tuya daw naripasuhon giraray. Ano ba talaga ang kahalagahan asin kahulugan kan sakramento nin bunyag na sa tuya pong inako. Sad to note, ngunyan pong mga panahon, ang bunyag na inako kan lambang saro sa tuya, garibaga tigsa sa buhay ta na bako nanin may conviction or passion kundi out of fashion. Ngata, ang bunyag po ngunyan, gari na sa nasarong social occasion or social gathering of the rich and the famous. Si Ate Franz, saroinikan sa tuyang mga katikista, nagtatao siya ng catechesis before the celebration of the sacrament of baptism. But if you notice, kadaklan kan mga ninong-ninang, day managdadarangog. Yan. Day ninda aram kung ano suda kulang responsibilidad na sa idang inaako. Tangiri, sarok man sa naan bunyagan, napapano ining simbahan kininong-nina. Gusto kong istaram sa indo ang sekreto, ha? Pag inimbitaran po kamong magninong o magninang, haputunin doon kung kamo ang ilalaag sa baptismal certificate. Tadawa, gurano po kamo kadakol, duwaman sana po ang tiglalaag sa baptismal certificate. Sarong ninong, sarong ninang. Ika, display man sana. Yan ang unyanan pagbunyag, di ba po? Gari, ti irimbitaran sumakwarta, mayaman, mga pamoso, politiko. Minsan makamundo nga ni, may naiimbitaran kita, bako man katoliko. Tamili makwarta, tamili sikat, pamoso. Ang mas importante po gayon sa bunyag, itong maitatautang aarugan para sa aki na pigbubunyagan. Ano ang nagiging kasibutan pag mapabunyag? Not anong ipapasulog sa aki. Ikadua, sisay mga ninong-ninang. Ikatulo, sa inang venue kang reception. Bako man kung ano, so kahalagahan, asin kahulugan, kan sakramento, nahaakuon kan sa ilong aki. Sabi ko nga ni, kang Misa de Aguinaldo, para ulit-ulit ko ini na, ngunyan pong panahon, gone are the days when we give saintly names, name of saints sa satuyang mga kaakian. Ipo ba? Procopio, Felicidad, Perpetua, Tekla. Mga ngaran po ang kisanto asin santa. Ngunyan, ano nang pigngangararan sa akin? Minsan, ako po mismo, honestly, as a priest, for 26 years, experience ko may mga ngaran na tigtatao sa akin, na dahi ko nga po kayang i-pronounce. Diba? Ngunyan ang mga ngaran kan aki, mga mahamiso na, may nginaranan ng honey, sweet, chocolate. Ngaran man sa aki, chocolate. Sabi ko nga kung pwede lang akong mag-suggest, balikot sana sa napuputa. Tapinoy lamang ang dating. Diba? Or arnibal. Uso na po ngunyan, pigpaparakurukurumbay na ito so pangaran kan ama, pangaran kang ina. Kaya may ngaran na Reyna Linta, ang ama, Reynaldo, Linda ang ina. May ngaran na Jo Marie, kasi Jose ang ama, Maria ang ina. Pero sabi ko nga ni kayan, paano daw kung ang ngaran kan ina, Konsolasyon, ngaran kan ama, Domingo. Pag kinumbayin mo, ano na ngaran kan aki? Kondom, Konsolasyon, Domingo. Nabasa ko sa Facebook, may saro da pong bunyag na nadagos. Aram nindo ang rason. Enot pa sa nang hinapot kan padi. So, enot na bunyagan. Ano nga tabi ang ngaran ka ini? Ang simbag sa iya, cellphone.
Taangaran palan kan ina, Celia. Ang ngaran kan ama, Ponciano. So, pinag-combine cellphone. Oh. Susunod, nabunyagan, hinaputban kan padi, ano po ngayang ingangaran digdi sa aki? SIM card. Ngaran kan ina, Simplicia. Ngaran kan ama, Carding. SIM card. Amaki yan. Oh, di lamang tig-irisipan so ingangaran sa aki. Mas lalong nagkulog subuot na anggot su padi. Tapos upang tulong bunyagan, hinapot niya, ano pong ngaran kay ni? Charger. Charo, tapos Roger. Charger. Kaya sabi kang padi, day po ngaya madadagos ang burunyagan mo niya na aldaw. Ta sabi kan padi, day manin signal. Cellphone, SIM card, charger. Nga takaipuan nga ranan ng aki na based on saintly names. Why? Tanganing habang nagdadakula sinda, they will have someone to emulate. Tatangadon, aarugan, Gracia, Jose, Maria. Diba? So magayon ko taarog kay yan. Pero sabi ko po nga ni, parte kan sa kuyang obserbasyon, nawara na po itong mga aldaw na talagang yaon ang paghingo wata na pahalagahan. Ining bunyag, sakramento na inaako kan lambang saro sa tuya. The more the merrier, lalong-lalo na sa pagpili ti mga ninong, asininang, padarakulan. Yan. Tangani ngaya, Father, dakulman ngaya ang pagugom. Yan. Nagi ng negosyo sa pagpabunyag. Yan. Kaya minsan ugmahon sinda pag nagtapos ang bunyag, ti sabihan ko, see you next year. Ay, ugmahon. O mapili na naman sila ni dakulo na ninong-ninang. O, napakatapos kan bunyag, dai naman nagkakahiriling kan aki. O, kaya sa mga ninong-ninang da po kang December, nagtao naman po ki requirement bago sila magtaunin aginaldo asin regalo. Yan. Ano ang requirement? Sa baptismal certificate, nakalaag sungaran niya. Ipipresent mo para tawan kang regalo. Ikadua, dapat may picture na yaon siya sa laog kan simbahan, kaibahan siya duman sa pagbunyag. Pag daay ka makapresent kaya, daay ka maako nin regalo kininang asininong. So magayon po yan na pag-atid-atidan ta, lalong-lalo na importanteng gayo, marumduman kan lambang saro sa tuya, an obligasyon asin responsibilidad ta. Magurang man, ninong-ninang man, igwa po kamong obligasyon asin responsibilidad para sa aking iya, natawanin marhay na haarugan, lalong-lalo na salado kan pagsabuhay kan pagtubod. So ikadua, na gusto kong mahiling tadigdi, ito pong, ano ba ang nagiging epekto kan bunyag sa sato? Masusumada iyan sa tataramon na sa acronym kang word na RISE. Ang enot, rebirth. Gabos po kita namundag na naulaktan kan kasalan na orihinal. And it is only by virtue of baptism na ini pong orihinal na kasalan na nakaulakit sa tuya, hali sa tuyang enot na mga magurang, napapara. Asin ini nasasalidahan kan inaapod niya tong sanctifying grace. Grasyang nakakapabanal. And because of that, we experience rebirth. Namumundag giraray kita sa tubig asin na Espiritu Santo, nagigikitang mga bagong linalang ng Diyos. O kaya ito bagasub tataramon sa Biblia na para barasehan kan mga tugang tang wrong again. So mga born again, ay wrong again man sa kuya. O, born again, anong sabi ninda? Unless you are born again in water and in spirit, you cannot enter the kingdom of God. O kaya mabalisin da sa wrong again. O, iyan ang enot na epekto kan bunyag sa tuya. Namumundag giraray kita, nagigikitang bagong linalang. Ikadua, initiation. The first sacrament to be received by a Christian is the sacrament of baptism. And so with this sacrament, we are being initiated
to become a new member of the church. Nagigikitang bagong miyembro kan simbahan. Kaya nga ni an aki na binubunyaga, tigsasabi ta, Kristiyano ka na ngaya. Bago kang Kristiyano. Ta pinag-inisyar ka sa bertud kan bunyag, digdi, sa simbahan bilang bagong miyembro ka ini. Ikatulo, consecration. An aki, regalo ni mahal na Diyos sa sato. Asin bilang regalo, ining regalong ini, sa tuya giraray na idinudulot sa iya. Kinukonsagrar sa iya. Ipinapamibi sa mahal na Diyos ang magiging puturo kan aki na iyan. Taan pagiging Kristiyano po, bako man sa nasa baptismal certificate, tamili may baptismal certificate ka, Kristiyano ka na. Kaipuhan mo pong isabuhay an sa imong pagtubod. Kaipuhan mahiling ini sa satuyang buhay. Kaya nga ni, lambang tao, lambang Kristiyano, pinapabunyagan, kinukonsagrar ta an sa indang buhay sa mahal na Diyos. May magayon na description po kayan si St. Paul. Sabi niya, when we were baptized, we were given a new identity. Isinasaro na kita kay Kristo. It is no longer I who lives, but it is Christ living in me. Bako nang ako ang nabubuhay, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa sako. Dahil ko ni malilingawan, kan baguhan ako digdi. Siguro may nagsimba na hali sa mga parokyang na destinuhan ko po. May isa rong nag-approach sa kuya after the Mass. Sabi niya sa kuya, medyo na sorpresa ako. Father, you look similar to me. Nag-isip-isip ako, baka ang gusto niya kong sabihon kay ining babayeng ini, you look familiar to me. Pero ang sabi niya sa kuya, you look similar to me. Nagngisi lang po ako. Pero sa totoo lang, kan kita binunyagan, ang expectation po sa tuya, because we were consecrated and we were given that identity, which is that of Christ. We should not only be familiar with Christ, but we should also look similar to Christ. Mahiling manlugod sa tuya si Kristo. Ang ultimo is about empowerment. Every sacrament that we receive would confer grace. And what is that grace? That grace should empower us to do our mission. Yan. Last Sunday, ano po sa pinag-celebrar ta? Epiphany. Three kings. And remember, the three kings brought three gifts to Christ na pinagsisimbular kay itong three gifts. Ito pong inaapon niya itong threefold functions that we receive when we were baptized. Ano po ito? Gold, frankincense, and myrrh. Gold represents our being kings. Hade na naglilingkod. Hade na nagdudulot kan sa indang buhay para sa iba. Pinagrepresentar man kay ito o pinapagirumduman kan regalong ito ang sa tuyang pagiging mga padi. Parte iyan kan sa tuyang misyon na inako niyato kan kita binunyagan, na kita maging kasangkapan, instrumento, kan kabanalan, kan kinaban, kabanalan, kan sa tuyang kapwa. Asin, mira na nagpapagirumdum kan sa tuyang pagiging propeta, nagtutukdo, naghihiras kan sa tuyang pagtubod. So, namumutan kong mga tugang, sana, please, sa tuyang isabuhay, ining mga panuga na ginibo niya to, kan kita binunyagan, sa tuya pong isabuhay, an sa tuyang bunyag, tanganing siring sa tuyang kagurangnan, kan siya binunyagan, ining mga tataramon na hali sa langit, sa tuya man madangog at the end of our life, tataramon kan sa tuyang Ama sa langit. Sasabihon niya sa to, ini, ang sakuyang mga aking namumutan na sakuyang ikinakaugma. These are my beloved sons and daughters with whom
I am well pleased. Amen. Sa ngaran ka nama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog kita gabos, maugman niya itong ipahayag, an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, ngunyan mamibi kita sa tuyang Diyos no na Ama sa langit, na nagpadarakan sa iyang aki sa tahaw ta bilang surugoonin kabos. Tanganing darhan kita nin katalingkasan, asin tanganing mabago kita. Kaya sabihon ta po sa kada petisyon, kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi, para sa simbahan, asinan sa iyang mga pamayo, tanganing sinda sagud kita, dai magpasilaw sa kayamanan, asin kapangyarihan, kundi maglingkod asin magtabang sa mga dukha. Mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mga daipa nakakamid bid ki Kristo, sa mga suhay na simbahan, naan sa tuya lugod na pagsabuhay kan ebanghelyo ni Kristo, ikapahayag sa inda ang pagkamuot nin kagurangnan. Mamibi kita sa kagurangnan. Sa mong pamibi. Para sa satong mga Kristiyano, asin para sa gabos na tawo, tanganing ang Espiritu Santo, pasunodon kita nagalangan ang kasaraditan, asin ang mga maluluya, na daita sinda pagdatugan, at ngani tauan sinda nin katanosan. Mamibi kita sa Kagurangnan kagurangnan. hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa mga binunyagan, na sinda lugod magsunod ki Kristo, asin naarog sa iya, makanood sindang maglingkod, bakong paglingkodan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa sato, asin sa mga Kristiyanong komunidad, na huli sa banal na Eukaristiya, mapakusog sa to ang mga balaog kan Espiritu Santo, asin himuon kitang mga maimbod sa satuyang bukasyon bilang mga padangat na aki nin Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan na Diyos, inapod mo kami, kan kami binunyagan na magbago. Patawada kami kan sa muyang pagkatakot asin danay kaming gibuha sa paagi kan sa imong banal na Espiritu, na magkaigwa kami, kan isog nin buot, na danay na umiba kay Kristo, nin hurita siya aki mo, asin sa muyang kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eukaristiya.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan, Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. kagurangnan nako ang mga atang nadarakan pagpahayag kan sa imong aking namumutan, tanganing an pagdulot kan mga paratubod mo magin siring sa sakripisyo niya, na sa pagkaherak nagmawot na linigan ang mga kasalan kan kinaban. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso, initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakadigtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, na sa mga makangangalas na misteryo pinahayag mo sa Hordan, ang bagong tubig nin bunyag, tanganing huli kan tingog, na nadangog gikan sa langit, tinubod mo na an sa imong tataramo nag-eerok sa katabuhan, asin huli kan na espiritu na naghilig siring sa salampati, namidbid si Kristong surugoon mo, nalinahidan kan olyo nin kaugmahan, dangan sinubol sa paghulit kan marhay na bareta sa mga duka. Kaya kaiba kan mga virtudes sa kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, kan kadakulaan mo, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan, ni ka ng gadan banal, burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuos sa sin mag-inom kay ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan,
na nakalakop sa bilog na kinabantanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako sinda, sa liwanag kan sa imong dalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, marasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, hasin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Kristo ang kagurangnan ni ka na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahada sa kapanahonan,
kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuyang mo niya naihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Pero con Dios nagpapalang ng mga kasalan, hindi naman nailaging kami. Kordero con Diyos nagpapalang ng mga kasalan, hindi naman nailaging kami. Kordero con Diyos nagpapalang ng mga kasalan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po sa pagpamibi, kan pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang,
asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na spirito sa samuyang puso. Magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago samo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi, kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinakban kan kaugmahan, asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo, samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangan kaming nabasog kan banal na atang mapakumbabang nagahagad kan sa imong pagkaherak, tanganing maimbod na maghihinanyog sa imong bugtong na aki, kami tunay na apodon asin magin mga aki mo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa pagmandenir kan mga fasilidad kan sa tong simbahan. Anatipon yato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 47,722 pesos asin 85 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras nin misa, nagabot po sa 8,193 pesos asin 30 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 9,245 pesos asin 15 centavos. Para po ini sa Pro Negritis asin sa seminaryo kan sa tong diocese. Nagpuon na po ang novena para kay Senyor Santo Niño kan petsa 10 kan Enero. Sagkod po ini sa petsa 18 sa oras na alas 6:30 nin pagkaaga. Sa Enero 19, iyo po ang kafiestahan kan Santo Niño. Magkakaigwa po kita nin banal na misa sa oras na alas 9:30 nin pagkaaga. Iyo man po ini ang misa pasasalamat ni Reverendo Padre Vicente Espenida Jr. Sa pagkahapon, magkakaigwa po kita nin prosesyon sa oras na alas 4. Maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous, 1,000 pesos. Anonymous, 1,300 pesos. Duwang anonymous na tig 500 pesos. Anonymous, 100 pesos. Miguel Family, 3,000 pesos. Almira Joy Lara and Family, 900 pesos. Jane Pearl Fonferrada, 900 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po. Next Sunday po, January 19, feast kang Santo Niño. May concelebrated mass po kita for that special feast. Asin ang magiging mass presider ta, iyon sa tuyang bagong ordinahan na padi, si Father Vic Espenida Jr. So, iniimbitaran ko po kamo na makisumaro sa sitting na celebration. So, 9:30 mass ta in the morning. Ito po ang sa iyaman na magiging Thanksgiving Mass. Then pagkahapon po, magkakaigwa kita nin pagprosesyon. Pagkatapos kan 3 o'clock na misa, 4 o'clock in the afternoon, hopefully maging maray na po ang panahon next week. So maprosesyon po kita kan mga images and imahen kan mahal na Santo Niño, Senyor Santo Niño. So dyan sa procession road na sa tuya pong pinag-aagihan. Then after that, magkakaigwanin pagbendisyon duman sa satuyang mga imahen. Salamat po asin daom ko an sa indong kooperasyon asin partisipasyon. Matindog na kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon. Anama, an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you po.
Thank you po sa mga liturgical servers.